Kardom kadokave aphanta, jo ajam nasar nangkedun ne jirpi atum pen, lasi asapso mini vlog si selam pon, si nanglangdun noi dei. Nangpangthek-e, ne sarti le selok chonghe, nang seng tharun arki pen la ne nangpangthek pame, chenam panong nangphan ne. Anke photo aphan pose kepi lok le jo, anke nanglang video si nang selam lo. Tumi dover non nangkai ketame cheman thana. Jo anke kelak mati ne sap ta mobile chor rep lam. Classmate chetong lap le pini ke. Alang ai ke biya thon ne ke ne support online. Anke video ta la-an si kangton lo, lasi ne channel subscribe kelang te subscribe po pusi ning chethelo. Bye bye, love you all.